Keta husik ema bosok imi nune'e. 2 Tesalónika kapítulu 2 versíkulu 3. Mane maluk inan-feton, sarani doben sira iha rai-laran no iha rai-li'ur, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Vitor Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 214 iha kanál ZMN TV. Belun doben sira hotu, tema prinsipál ba loron ksolok ida ohin hakarak atu hato'o ba ita-boot sira hotu mak ida-ne'e: keta husik ema bosok imi nune'e. Belun doben sira hotu, bosok mak hahalok ne'ebé inútil, ou hahalok ne'ebé la folin iha ema hotu ninia matan. No bosok ida-ne'e sai lisan aat ou toman aat ba ita-nia an rasik, ba ita-nia oan, no ba ita-nia bei-oan sira ka jerasaun. Bosok halo ema haketak an husi ita. Bosok halo ema lakon konfiansa. Bosok halo ema hadook an i la besik ba ita, wainhira ita ko'alia buat ida ne'ebé sériu. Belun doben sira hotu, tan ne'e lalika husik atu ema bosok imi nune'e. Koko atu bele moris iha verdade, justisa, ou lia-loos. São Paulo husu ba sarani sira iha Tesalónika, iha 2 Tesalónika, kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 3, no kontinua husi versíkulu 14 to'o 17. Atu laran metin de'it iha evanjellu ka haklaken sira Jesus Kristu nian. Ouvintes telespetadores no sarani doben sira hotu, Paulo ho nia belun sira hanorin ba ema Tesalonisenses atu bele hadook an husi aktu ou hahalok bosok nian. Tan bosok labele lori sira atu moris iha felisidade. No bosok halo sira sai inimigu ba malu. No bosok ida-ne'e halo ema hadook an iha sira-nia moris, nu'udar família uma laran, nu'udar sosiedade, i nu'udar ukun-na'in. Bosok la halo ema atu bele hamutuk. Apenas bosok halo atu ema bele atinje ema seluk nia objetivu, atu uza ita sai nu'udar sira-ninia sadere ou sira-ninia mahon. Belun doben sira hotu, tan lia bosok hamate ita-ninia hanoin. Lia bosok nunka atu manán lia-loos. Ema ne'ebé bosok, nia hela iha konsekuénsias. Ema ne'ebé bosok, nia hela ho nakukun. Ema ne'ebé bosok, nia hela ho dezafius iha ninia an. Ema bosok atu sira bele haksolok iha sira-ninia an, maibé sira la hatene katak iha tempu ne'ebé sei la'o mai, bosok ne'e sei fila ba iha sira-nia mahon. Sira la kona bele to'o iha sira-nia oan no bei-oan sira. Tanba ne'e São Paulo hakarak hanorin sarani sira iha Tesalónika atu hadook an husi aktu ka hahalok bosok ninian. Belun doben sira, kaer metin nafatin ba hanorin sira apóstolu sira-nian no profeta sira-nian atu bele banati tuir. Liuhusi ibun ne'ebé apóstolu sira bá haklaken no karta ne'ebé sira dirije ba ema hotu. Maluk doben sira hotu, nune'e esperansa ema fiar-na'in nian no tau laran metin iha Maromak, mak hein atu hetan grasa lalehan nian bele hasuli ba sira ida-idak iha mundu ida-ne'e. Aman Maromak haruka Jesus Kristu mai saran ninia an atu bele halakon lia bosok. Jesus Kristu la mate ba buat seluk. Jesus Kristu mate tanba lia bosok. João Batista mate tanba lia bosok husi liurai sira, ou husi ukun, no husi ema seluk ninia bisu-bisu. Belun doben sira hotu, tuir sasin evanjellu iha São Mateus nian kapítulu 23, versíkulu 23 to'o 26, Jesus halo krítika maka'as ba farizeu sira iha momentu ne'ebá. Hodi dehan, farizeu no eskriba sira, la'ós imi-nia hanorin mak loos liu, maibé imi-nia hanorin atu dada ema ba nakukun. La'ós krítika de'it, maibé mós fó malisan ida ba eskriba no farizeu sira. Ita dezeja, ka ita hein, malisan ida-ne'e la monu ba ita, hanesan ema eskriba ho farizeu sira. Maibé se ita-nia hahalok hirak ne'e, ita la muda, ita kontinua, ita mak hakarak husu malisan ou buat hirak ne'e iha ita-nia moris. Belun doben sira hotu, ita-nia rain hahú hasoru forsa nakukun nian, ne'ebé nakonu ho ema nia bosok, ne'ebé nakonu ho arrogánsia, hodi halakon lia-loos ka halakon justisa iha ita-nia an. Ita koko atu hamriik metin, atu hadook an husi lia bosok ka lia falsa ne'ebé ema mai hakarak atu halakon dignidade ita-nian ho ema seluk ninia prazér. Belun doben sira hotu, Jesus dehan ba farizeu sira, imi mak sai matadalan hodi dada ema delek sira ba monu iha rai-kuak. Ohin loron, ita hein katak iha ita-nia rain, la iha ema ida ne'ebé atu dada matan-delek sira bá. Maibé hahú atu iha daudaun iha ita-nia rain. Ita koko luta ida-ne'e atu labele dada ema mukit sira atu bele bá monu iha lasu ida-ne'e nian. Jesus kritika maka'as farizeu ho eskriba sira tanba lala'ok hirak hanesan ne'e. Ho nune'e Jesus dehan, tanba matan-delek sira moris ho rikeza no podér mak di'ak liu duké buka lia-loos iha ema hotu, duké hadomi Maromak. Tanba sira hadomi liu buat ne'ebé nakukun nian duké hadomi ida ne'ebé naroman. Nakukun nian mak lori ema hotu-hotu bá sai vítima, lori ema hotu-hotu atu bele monu iha sira-nia lasu. Ne'e ema matan-delek sira. Ne'e farizeu no eskriba sira iha tempu ne'ebá ninia eskolante mak sira ne'ebé halo daudaun hahalok hirak hanesan ne'e iha ita-nia rain, iha ita-nia sosiedade. Belun doben sira, tan ne'e, buat ne'ebé fo'er la'ós mai husi liur, maibé buat ne'ebé fo'er mai husi ita-nia laran, hodi hafo'er buat sira seluk. Basá liafuan ne'ebé mai husi fuan, no suli husi ita-nia ibun, mak sei hakanek ita rasik ninia moris. La husi buat seluk. Buat ne'ebé sai husi ita-nia ibun, mak bele hakanek ita ninia moris. Mai ita haka'as an, atu ko'alia buat ne'ebé loos husi ita-nia ibun, atu ita labele sai matan-delek ou matadalan ba ema delek sira. Ho nune'e, lia menon, mensajen ba ita iha loron ksolok ida-ne'e mak ida-ne'e: Bosok halo nabeen ita-nia isin-lolon tomak. Amen.